siza thina singaphethanga nto esandleni. Koko sithunyiwe ngabantu esithi xa sikhala kubo basinike izinto ukuba masidlulise ze kuthi apho nathi sikwaziyo unceda sincede. So oku kukwenza umbulelo ukuba sithi xa sifikile apha kule lali yakuzele kwaWard 2 samkelwe ngobubele uba singafiki uelakhe elinamandla bhaca ehleli yedwa, sifike ehleli nabantu abahlala naye. Nam siyabulela ke nangengxelo eniyinikeleyo okokuba nani niyayibona le meko yalapha kulo elakhe kodwa anikwazi unceda ngoba nani anithathi ntweni. Ngethemba lokokuba ke urhulumente wethu osiphetheyo olawulayo uzoyibona le meko siyibekayo apha yakulo elakhe neminye imizi thina sizohlala sizenza ezinzame ukuba masincedane kuba nalapha endleleni siyabona uba ikhona imizi esidlula kuyo ehlelelekileyo efuna ukuncedwa nayo. Kodwa lena imeko siqale ngayo yakulo elakhe siyibonile uba yimeko embi kakhulu njengoba besithi utata elakhe uba ulala kule ndlu le siyibonayo uthi kuyanetha apha kumanzi kodwa ayikho ungumntu omdala akanokwazi uba ashiye umzi wakhe ayolala komnye umzi. Loo nto ithetha ukuba ke ngoku ucela uba enzelwe oku kophahla uba makahlale naye azive engumntu. Bendike ndathetha ke xa ndidibana noelakhe apha edolophini wathi into uba yena into ayinqwenelayo uba uThixo amncede ngayo kukuba afumane ukutya esiswini, afumane impahla kwembatha emzimbeni, abe nophahla azohlala phantsi kwalo. Zezo nzame sizenzayo ke silumanyano lwabaphulaphuli oku kwenza umbulelo nakuni bazali ukuba njengokuba siyibonile apha kulo elakhe kukukhwethwa nathi ngumzali oye wabona naye owakhelene nalapha kulo elakhe uba ukhona umntwana ongahlelanga kakuhle ngenxa yemeko esiyibonileyo besike sayichaza ke nakubaphulaphuli. Enkosi.